Ko e magaaho tonu nei, kua amanaki ke taute ai e taha fakaholoaga mahuiga. Ko e fakaholoaga faahi fakaako ia ne fakailoa ai, fakahigoa ai ko e Talanoa Ako Campaign. Ti ko laua, tokoua e tau pulotu faiaoga kua maeke ke tofatofa mo e maeke ke folafola, fakamaama fakalaulahi e fakaholoaga nei. Ko e fakaholoaga ia ki lalo hifo he faahi fakaako, ko e fakapapālagi, ko e Ministry of Education. Ti ko laua e tau pulotu faiaoga, ko e matua fifine, ko Mele Nemaia, mai ia he aoga he tau fanau ikiiki i Favona. Ko ia ko e taha takitaki he aoga ia, pihia foki ke he matua taane ko David Faitala, ko ia ko e taha takitaki foki, Senior Dean, ke he aoga he tau aoga tokoluga ia ko Wesley College i Pukekohe. Ti amaamanaki a laua ke fakatutala, folafola, foaki atu foki falu tau fakamaamaaga fakalaulahi mo e hataki atu ki a mutolu e tau mamatua, tau magafaoa, pihia foki ke he tau fanau, e falu a tau lagomataiaga ke lata mo e tau fakaholoaga faahi fakaako ke lata mo e tau nei. Hofihofi atu e tau fakaalofa lahi mahaki atu ki a mua ma Mele mo Vita. E, fakaalofa lahi atu, Malolo. Fakaalofa lahi atu, Malolo. Fakaaue lahi ke he haau a tau folafolaaga ke lata ia mo e fakaholoaga ke he afiafi. Fakaaue, figita fakataufoou atu ki a mua e tau pulotu faiaoga, iloa e au kua mohe miti a mua nā ke liliu atu ke he tau gahuaaga ke lata mo e ha tautolu a tau fakaholoaga fakaako ke lata mo e tau nei, kua ata fakapā. Ka e ha ha i ai au e lilifu ke tuku atu ki a mua, ke lata mo e ha mua folafolaaga, ke lata mo e fakaholoaga Talanoa Ako, ke lata mo e faahi tapu nei, ko e mena mafiti e hafa tulā, tuku atu ki a mua ato hafa tonu e mole matahola 7, fakaaue. Fakaaue lahi Malolo, fakaaue lahi ke he kau gahua kua feleveia ke he afiafi nei. Fakalapalapa fakalahi atu e tau fakaalofa lahi ke he tau mamatua, tau matakainaga Niue oti, mua atu foki ke he tau fanau ne kua tutunuhia ki ai e fakaholoaga nei ke he afiafi nei. Manako foki au ke he magaaho nei ke pehē atu ki a mutolu e tau tagata Niue, tau mamatua, tau fanau, mua atu foki ke he tau tupuna ha tautolu, kia monuina e tau foou kua hohoko mai a tautolu ki ai ke he magaaho afiafi nei. Tuku atu ki a koe ma Vita ke tuku mai haau foki a tau fakafeleveiaaga. E, fakaalofa lahi atu ki a tautolu oti ne kua fakanogonogo mai he afiafi nei. Monuina e tau foou ha tautolu kua hohoko mai ki ai. Liogi ni ke haohao mitaki ha tautolu a fenoga he tau nei ma tau mamatua, ma tau matakainaga ne fakanogonogo mai. Fakaaue lahi. Tuga ia ma tau mamatua kua fita ni he folafola atu e Lolo, e kakano he fakaholoaga nei ke lata ia mo e magaaho nei. Ko e fakaholoaga nei, ko e matutakiaga mai he tau kua mole, ke he tau fakatutalaaga ne tauteute ai e Tavita mo e matakainaga ko Meki Tule. Ti ko e tau fakaholoaga nei, ko e fakalaulahiaga, matutakiaga ke he tau fakaholoaga ia ne taute ia ke lata ia mo e tau fakaakoaga he tau fanau ha tautolu. Ti ko e mena ia, kua kamata a taua ma Vita, ke he ha taua a tau fakaholoaga. Ko e to kamata a taua a fakatutalaaga he afiafi nei, liga fakamua mitaki ke fakailoa ai ke he ha taua polokalame ke lata mo e lima e faahi tapu ne toe mai mua. Ti ko e tapu fakamua, ko e tapu nei, tapu nei ia. E, ka onoono atu a tautolu ke he tau amaamanakiaga he tau fanau mo e tau mamatua ke lata mo e tau aoga. Ti ko e tapu ke ua aki, ko e onoono ai ke he tau mena foou, ke amaamanaki ha tautolu a tau fanau he tau aoga, tau fakaholoaga foou he ha mutolu a tau aoga. Ti ko e heigoa e tau mena ha tautolu, ko e tau matua, ke lagomatai atu ki ai, po ke tau aoga. Faahi tapu ke tolu aki, onoono atu ai ke he tau lagomatai, ke lata mo e tau fakaakoaga he tau fanau. Fakaperitania mai ka ha ko e learning support a ia ke lata mo e ha tautolu a tau fanau. Faahi tapu ke fā aki, to fakatutala atu a maua ke he tau hikihikiaga he tau aoga. Onoono ai ke he magaaho ka hake ai e tama mai he tau aoga ikiiki, ke he tau aoga tokoluga, mo e fano atu he aoga tokoluga ke he tau aoga tuga tau university. Ti ko e tapu ke lima aki, to tutala atu ai a maua ke he tau polokalame Talanoa Ako, ne ha ha i ai he tau maaga kehekehe i Okalana. Ti ko e haia ma tau matakainaga, mo e tau kapitiga, e fakatokatokaaga he lima e faahi tapu, ha maua mo Mele ka fakatutala ai ke he letiō. E, to lalafi atu foki ki ai ma tau matakainaga, mo e tau mamatua, ha ha i ai foki e tau aho ne kua fakatokatoka ke lata mo e tau fakaholoaga nei. Tuga ia ko e maama he aho nei, ha ha i ai kua kamata ke he aho 5 ia Ianuari. Ko e fakaholoaga ke ua aki, to taute ai he aho 11 ia Ianuari. Ko e fakaholoaga ke tolu aki, to taute ai he aho 18 ia Ianuari. Ko e fakaholoaga ke fā aki, to taute ai he aho 25 ia Ianuari. Ko e fakaholoaga ke fakaoti aki, ko e fakaholoaga ia ke lima aki, to taute ai he aho 1 ia Fepuari. Ti kaeke ma tau mamatua, ke mailoga e mutolu e tau aho nei, ke fakanogonogo mai ke he falu a tau lagomataiaga po ke tau puhala, ne kua amaamanaki ke folafola ki luga po ke tufatufa mo mutolu, ke lata ia mo e lagomataiaga he tau fanau ha tautolu. Ti ko e mena ia, ha ha i ai ke he maama he aho nei, po ke magaaho afiafi nei, kua fita ni he fakakite atu e Vita, Kama Vita, ne fakapehē mai ka he fakapapālagi, getting back into it. A ia ma tau mamatua, ko e fēfē a koe a ia ma Vita he talahau faka-Niue, mai le ka ha e tama vala ia ha taua ke he magaaho nei, getting back into it, ma tau fanau. Ko e tau fanau, ko e tau faiaoga foki. Tau fanau faiaoga mo e tau mamatua. Ko e tau amaamanakiaga ha ke lata mo e tau aoga. Iloa e tautolu ko e magaaho nei ne okioki mai a tautolu mo e tau aoga. Tokologa he ha tautolu a tau fanau, ne nākai manamanatu a lautolu ke he tau mena aoga po ke aoga. Ti ko e polokalame nei, taute ai ke fakapuloa atu ai ke he tau mamatua, ke onoono ke he ha tautolu a tau fanau, he magaaho nei ne okioki ke he tau kaina, mo e age ai foki ki a lautolu po ke tofatofa atu ki a lautolu ke manamanatu ke he tau aoga. Ha ko e mena ka nākai manamanatu ha tautolu a tau fanau ke he tau aoga, ka hoko e tau magaaho ke kamata e tau aoga, kua kumi viko tei ke he tau mena ke taute to he tau aoga. Mo e loga, kua nimo foki e tau mena ne fakaako he tau kua mole. Ti ko e mena ia ne kamata ai, ti ko e aho nei, ko e hūhū atu, po ke hūhū mai ne pehē, ko e heigoa e tau amaamanakiaga he tau magafaoa, he tau magaaho nei ne okioki ai e tau fanau ke he tau kaina, ko e heigoa e tau lagomatai, po ke tau amaamanakiaga ha mutolu ke he tau kaina, ke lata mo e ha mutolu a tau fanau. A ia, pihia, ma tau mamatua, ko e magaaho nei, ko e magaaho okioki, ko e tau magaaho fiafia. Ti tokologa he tau fanau, nākai manako a lautolu ke fia fakaako a lautolu ke he tau magaaho nei. Ka ko e ha ha i ai e kakano ati maeke ai he faahi fakaako tama ke tuku mai e matapatu nei, ke fakamatapatu aki e tau fakatutalaaga he afiafi nei. Ke ua holopī fano e tau fanau, ka e ua onoono a lautolu ke he falu a tau puhala, ke fakamatutaki aki ha lautolu a tau fakaakoaga. Ke ua nonofo i mua he tau puha pakafā, ke he loga e tau magaaho. Po ke fakaaoga e lautolu e tau gadgets ha lautolu ka. Ko e heigoa e tau mena ne fa pele a lautolu ki ai, ke ua fakaaoga loga e tau magaaho, po ke tau magaaho kua loloa, ka e lagomatai ke he tau fanau. Ke maeke he tau fanau ke fai matutakiaga mo e tau fakaakoaga. Tuga ia ka ha ne talahau e koe ma Vita. Ha ko e laulahi he tau magaaho, kitia foki e tautolu ko e tau pulotu fakaako, po ke tau faiaoga. Ka liliu mai e tau fanau he tau aoga, kua galo, loga lahi e tau fakaakoaga ne kua nimo e lautolu. Ka, Ti tuga pehē ka kua liu ti ka ha mo ia ke futiaki. Liu ti ke futiaki e tau fakaakoaga mo e tau fānau ka. Ti ko e mena haia ne taute ai pihia ma tau mamatua. To maeke mo Vita he magaaho nei ke folafola atu, ke fakakite atu e tau kakano, po ke, ia, e tau kakano. Ko e ha ne kua manako ai ki a mutolu ke lagomatai e tau fānau ke fakamatutaki e falu a tau fakaakoaga ki kaina. Ai ko e fakaako ke pehē ke nonofo he tau laulau, ti fakaako ka. Ka tuga pehē ko e heigoa ni e tau magaaho ke moua e mutolu e tau mamatua, fakaaoga e tau magaaho ia ke moua aki falu a tau fakaakoaga. Ti liga, ha ha i ai ma Vita, mitaki nakai ke maeke au ke folafola e au falu a tau kakano. Yep. Ia, tuga pehē ko e taha, ko e kakano fakamua he haaku a lagomataiaga. Po ke haaku ni a tau mena ne kua iloa e au, ko e faiaoga, ko e pulotu fakaako ke he loga e tau tau. Pehē mai e mena fakamua, ongoing learning at home. Ko e ha? Ke ua taute ni e tau fakaakoaga he tau magaaho ka o atu e tau fānau he tau aoga. Ka e fakamatutaki atu. Tuga ni ke he tau magaaho nei. Fakamatutaki atu e tau fakaakoaga mo e tau fānau. Ha ka eke ke taute pihia e mutolu ma tau mamatua, to moua e mutolu e matutakiaga mo e tau fānau ha mutolu. To maeke foki, tuga pehē ka onoono foki ke he tau mena ka lagomatai aki e mutolu e tau fānau ke he tau kaina. To maeke foki he tau fakaakoaga ia ke moua, to ta atu he tau fānau ha mutolu, e tau fakaakoaga ia ke he tau poko aoga. Ti fakamatutaki mo ia he tau faiaoga ki loto he tau poko aoga e tau fakaakoaga. Ai te liliu ka ha ki tua. Ai te pehē, oi, kua nimo tei he tama e ke totou e A, E, I, O, U, po ke ABC, kua nimo tei he tau fānau, ti liliu ki tua. Ka ka eke ke lagomatai he tau kaina ke he tau magaaho okioki nei, to maeke foki he tau fānau ke fakamatutaki atu pihia foki ke he tau poko aoga. Ti tuga pehē ka eke kua lagomatai pihia ma tau mamatua ke he tau kaina, kua fakakite e tautolu ke he tau fānau ha tautolu e agaaga fia fakaako, positive attitudes towards learning. Moua e agaaga fia fakaako. Ai seva, tuga pehē ka kua fiafia e tama ka pehē, ka vagavagahau atu a koe ka ha ke he tama, maeke mo ia he tama ka ha ke fakamatutaki atu. Mai foki he mena nei, ko e, it is self-motivation for our children. Maeke he tau fānau ke, ai fakatali ni, ka manako ni e tama ka ha ke fia totou pepa, fano ni e tama, ta mai e pepa totou. Ka manako ni e tama ke fai hūhū atu ki a koe e matua. Ai fakatali ki a koe e matua. Ka fai mena e tama ne kitia, kua manako a ia ke iloa fakalaulahi atu. Maeke he tama mo ia ke hūhū atu. So ko e falu a tau kakano ia ma tau mamatua ne kua maeke ke folafola atu ke he magaaho nei, ka to fakakite atu e falu a tau puhala, ke fakaaoga e mutolu ke lagomatai aki e tau puhala ia. Fēfē ma Vita? Ei, tau kumikumiaga he falu a pulotu hane pehē mai ka pehē kua valu e pepa he haau a tama ka totou he magaaho ke okioki, he tau holiday, tau magaaho okioki. Ai fai kehe haana iloaaga po ke ai nimo ia e tau mena aoga haana ka pehē valu e pepa he tama haau ka totou he tau magaaho ka okioki ai. Ti mitaki ke fakaako ha tautolu a tau fānau ke totou pepa. Ke moua e maamaaga po ke fakatapiki mau ke he tau mena ha lautolu ne kua fakaako he tau tau kua mole. Mooli lahi, pehē foki e tau pulotu ma tau mamatua, ka fakaaoga e mutolu 10 ke he 15 e minuti ke totou mo e tau fānau ha mutolu he tau kaina kua mitaki lahi. Totou e koe e matua ke he tau fānau, totou e tau fānau ki a koe e matua, fetotouaki e tau fānau, tau fānau ke he tau fānau, take turns, ha? Maeke a mutolu ke fakatokatoka, e ma tau mamatua, fakatokatoka e mutolu e tau magaaho. Fifili e tau pepa ne kua lata ke totou mo e tau fānau. Fifili e tau pepa ne kua maeke he tau fanau ke fai matutakiaga ha lautolu a tau manamanatuaga mo e tau pepa ne totou. Fifili e mutolu e tau pepa ne loga e tau fakatino kaeke ko e tau fanau ikiiki. Fifili e tau pepa ne loga e tau fakatino. Fakaaoga e tau fanau ke lagomatai, ke fifili e tau pepa ka ua fifili ni e koe e matua. Maeke a koe e matua ka ha ke hataki. Ka e maeke ia koe e matua ke lagomatai e tau fanau ke he tau puhala ia. Tuga ia, ti nākai ni ko e tau pepa ke he tau tohi palagi ma tau mamatua, po ke tau tohi ke he vagahau Peritania. Kaeke ko e vagahau Niue ne vagahau he kaina, kaeke kua fai pepa Niue he loto kaina, totou e tau tohi Niue ia. Nākai ni ko e totou ke totou ke he tau tohi fakaperitania. Fakaaoga e tau magaaho ke totou e tau pepa faka-Niue ha tautolu. Ai kelea foki, kaeke ke manako ke moua falu a tau kupu Tohi Tapu. Tuga e ka ha ko e vahā nei. Fai matutakiaga, tuga pehē ka make it meaningful. Ke fai matutakiaga. Ha ko e faahi tapu nei ha tautolu e tau tagata Niue, ko e faahi tapu hololoa. Ka taha po ke ua e tama kupu Tohi Tapu ke totou, fakaaoga e Tohi Tapu ke totou he tau fanau. Po ke totou fetaliaki, tuga ne fa taute he o atu he tau tapu. Pihia nakai ma Vita? Ei, loga e tau, loga e tau puhala. Tau puhala. Loga foki e tau polokalame ne nākai totogi tupe. Tuga pehē ta atu ha mutolu a tau fanau ke he tau fale pepa. Ha i ai he tau fale pepa he tau maaga ha tautolu. Ha i ai e tau polokalame ha lautolu ne fa taute ai ke totou pepa e tau fanau. Mo e age e lautolu e tau palepale ka pehē loga e pepa he haau a tama ka totou. Ha ko e onoonoaga foki ma tau mamatua ke he tau fakatutalaaga nei, ke he afiafi nei, ko e onoono fakalahi ke he totou, tohitohi, vagahau, mo e fakanogonogo. Ko e literacy a ia ka, ti onoono foki ke he numeracy. Ti taha mena ia ka onoono a mutolu ka manako ka ha ke onoono ke he tau puhala, ke maeke ke moua e lalafiaga he totou, ti pihia foki mo e tau fakanumela. Moua e tau pepa ne kua tohia ai e tau tala ke he fiha, ne kua fakaaoga e tau numela ki loto he tau pepa totou. Ti mai mo ia he mena ia, maeke ia mo ia ia mutolu ke fakaaoga e tau magaaho kaeke kua oti e tau totou, ke o ki fafo ke kumi ko e 10 kia e patu ō, po ke ko e 12 ka e lau akau ke kumi, fakaaoga e tau tala, ko e fiha e punua puaka i loto he tala, kaeke ke lalafi ki ai lima e punua puaka, ko e fiha ia, ko e tuga pehē ka ha kua lalafi auloa tei ka ha e tau fakaakoaga, ko e totou, fakanogonogo, fakaaoga e manamanatuaga, ti laputia ki ai ka ha, putoia ki ai mo ia e tau matanumela. Ha ko e higoa, ko e tau mena ia ka ha ne kua fakamatapatu aki e fakatutalaaga he afiafi nei, ke onoono ke he fakanogonogo, vagahau, totou, mo e tohitohi, ti pihia foki ke he tau numela. Ei, uta e tau fanau ha mutolu ke he tau fale koloa, ke kitia e lautolu e fiha e tau he tau mena ne fa fakatau, ha tautolu tau fanau, ai iloa e lautolu he falu magaaho. Ko e fiha e tau he tau kai ne fēfē fa fakatau, ti iloa e lautolu e tau numela, po ke fiha e tau he tau mena kai ha lautolu ne kai, ti moua mai foki e tautolu a tau fanau e agaaga ne ke kitia e lautolu ka e, ko e mena uka e moua e tupe ke fakatau aki e tau kai. Ai ko e mena tupu mai noa ni he tau akau i fafo. Ia. Nā, ha e makau, to lahi ke kele lai, po ke koe, kua kamata mai tei ke hoko mai ke fai e. Ko e tuga pehē ia ka ha he fa tutala tautolu, we are making connections with their learning, ka tuga ne via kai, ta atu ke he tau fale koloa. Ka pehē foki taha mena ne tohia e au ke he haaku a tau lagomataiaga ke lata mo e fakaholoaga he afiafi nei. Palana e tau kai ki mua. Ke pehē afiafi ē, to tunu a tautolu he sapasui. Ti tutala mo e tau fānau, ko e heigoa e tau mena ke tunu aki e sapasui. Ti maeke a lautolu ka ha mo ia, they list the ingredients. Oti mo ia, ti ko e heigoa foki. Oti mo ia, ti uta e list ia ha lautolu, ti o atu ke he fale koloa. Ti fekau e tau fānau ke o ke kumi mai ko fē mena ne toka e punu povi lahi. E punu povi 3 pauna. Ko fē mena ne toka e vaiuli. Ko e o ka ke he Pak'nSave ke moua e vaiuli, po ke mitaki he o atu ke he fruit shop. Ko e tau faga mena pihia ma tau mamatua, tutala mo e tau fānau. Ha ko e kaeke ke tutala pihia mo e tau fānau, to maeke he tau fānau ke manamanatu a lautolu ki mua. Ti tuga ia he ue e Vita. Onoono ke he tau tau he tau koloa. Maeke, kaeke ko e tau fānau lalahi, fekau e tau fānau lalahi ke tohi. Ko e tau numela e ka hako, putoia e tau numela e ke he magaaho nei ma tau matua. Fekau e tau fānau ke tohi e tau tau he tau koloa. Ka oti mo ia ti pehē ai ke he tau fānau, lafilafi la ko e fiha e tupe ka fakamole ke lata mo e tau koloa. Kaeke ko e tau fānau ikiiki, fekau e tau fānau ke onoono ke he tau mena, kaeke ko e punu povi, ke kamata ke higoa e matatohi ha e corned beef, kamata ke matatohi ha e vaiuli, e soy sauce e ka ha. Play those games, yeah, play those games with the children, looking at the alphabet. These things start with the tau matatohi ha. Ti onoono ke he tau lalahi mo e ikiiki. Onoono ke he tau, and look at the colours. Fakaaoga e tau magaaho ia ma tau mamatua ke onoono pihia ke he tau fakaakoaga he tau fānau. Tuga e ne ui e Vita kaeke ko e tau fānau lalahi. Fekau e tau fānau lalahi ke lafilafi. Ko e fiha e tupe ka fakamole. Ti ka pehē mo e matua ka ha, o tautolu he sopo, 50 e tālā ha tautolu ka fakaaoga. Fakamaama ke he tau fānau. Lahi nakai e 50 tālā ia ke cover ke cost he tau mena ha tautolu ka fakatau. Kaeke ke nākai lahi, liga ko e fiha e tupe ha tautolu ka maeke ke kumi mai, na liga ko e matahiwa haaku ma Vita ne maama lahi mai. Ti fiha e tupe ka maeke ke liu ke kumikumi atu foki, ke lata mo e, ke tau ka he tau fakatau, ke tau fakataitai a nei ma tau mamatua, ke he tau fakaakoaga nei, ke fakaohooho ke he tau fānau ha tautolu, he tau kaina. Ka oti e tunu he sapasui ti kai, ti fekau e tau fānau ke o ke tohi e tala. Ko e mitaki nakai sapasui, liu nakai ke tunu. Kaeke ni ka ha ko e mitaki, talahau, get them to express their feelings ke he kai afiafi. And not only that, ke fakakite e attitude of gratitude ke he tau kai ne moua he kaina. Sorry, ma Vita, I think it's actually my, I need to, na liga ko e matahiwa haaku ne maama lahi, ne kelea e mata haau. Ai, fakaholo, ka matutaki mai e lagomataiaga ha taua ke he. E, taha foki ha tautolu a fakatutalaaga ke he aho nei ke he tau aoga tokoluga. Ke onoono atu ai a tautolu tau mamatua ke he ha tautolu a tau fānau he tau aoga tokoluga. Moua mai e tau ola ha lautolu he lotoga he mahina nei e Ianuali. Ti haia ai e tau fakatokatokaaga ke tau hūhū, ka hūhū atu ai ke he haau a tau tama. Iloa nakai e koe ke totou e tau ola he haau a tama ka moua mai he haana tau kamatamata he tau kua mole. Haia foki e tau fakamaamaaga mai he ha mutolu a tau aoga, ka pehē nākai hokotia e tau ola he haau a tama, he NCEA, po ke fēfē haau a, ka onoono a tautolu ke he tau fānau ha tautolu ne taute ai e Form 7, po ke Year 13, e vahega 13 he tau kua mole. Moua nakai ha lautolu a tau ola, ke maeke ai ke o atu ke he tau aoga pulotu tokoluga, tuga university, po ke o ai ke he tau gahua. Ti kitekite fakamitaki ma tau mamatua, ko e moua nakai tau ola he ha mutolu a tau fānau, ka pehē nākai moua, kua lata ai ke matutaki mai ke he tau aoga. Matutaki mai ke he tau faiaoga tuga e tau dean he tau aoga, po ke tau faiaoga ne lagomatai e ha mutolu a tau fānau ke moua e tau fakaakoaga. Ha ko e mena maeke agaia he tau aoga, ka pehē nākai moua e hokotia e ola he haau a tama, ke lagomatai, hake atu ai ke hoko ke he aho 1 ia Mati. Ti ko e tau fānau ne nākai moua e tau ola, maeke agaia ni he tau aoga ke lagomatai a lautolu, ke hokotia ha lautolu tau ola. Ka ko e ai loa e magaaho, ko e magaaho nei, ko e Ianuali, Fepuali, ti ko e aho fakamua ia Mati, ko e aho ia ka nākai maeke e tau aoga ke tuku ai e tau ola, ke lata mo e ha mutolu a tau fānau. Ti pihia e folafolaaga ke lata mo e tau fānau he tau aoga tokoluga. Fakamolemole ma tau mamatua, hea ke he tau aoga, ka pehē ai hokotia ha mutolu a tama e tau ola, ke moua e fakamaamaaga. Tuga he aoga nei ha mautolu, ko e hea mai tau mamatua, ha ko e mena ha i ai e tau fānau ne gahua agaia, pete ni e okioki, po ke holiday ai he magaaho nei. Tokologa agaia e fānau he aoga ha mautolu ne feiga fai taute e tau gahua aoga ke lagomatai ai ke he ha lautolu a tau ola. Ti ko e lagomataiaga nei ka ha Kamavita, ke lata ia mo e tau mamatua ke he tau fānau, ke he tau aoga tokoluga. Kaeke kua nākai moua he tau mamatua, iloa foki ke tautolu ka ha e agaaga he tau fānau. Neke fufū e lautolu ha lautolu a tau fakakatoatoaaga ke he tau fakaakoaga. Ti ka ko e mena ia ma tau mamatua, ke ua vale ke he tau fānau, ka e tutala ke he tau fānau, ke moua e puhala ke lagomatai aki a lautolu. Ha ko e tau puhala ni a ia kaeke ke lagomatai aki, ka e kautū ke he tau e kua mole, ke he ha lautolu a tau kumikumiaga. Ai ko e mena ia ke fakateaga, ai ko e mena ia foki ke pehē kua nākai manako ke taute. Ka e fakaohooho atu pehē ma tau mamatua, tutala ke he tau fānau ha mutolu ke moua e lagomataiaga. Ke moua e tau ola ia, onoono ke he tau ola. Kamavita, onoono ke he tau ola ti pehē, ko e heigoa e mena ke taute he tau nei ke fakatolomaki aki e tau numela nā. Ka e tuga ia ne ui e Vita, ma tau mamatua, vilo atu ke he tau aoga kaeke kua nākai la moua ia e mutolu e tau fakakatoatoaaga ke he tau matanumela ke lata ia mo e tau fakaakoaga he tau fānau ha mutolu ke he NCEA. Ha ko e mena maeke agaia e tau aoga ke tuku atu e tau ola, po ke tau gahua he ha mutolu a fānau, hake atu ke he mahina aho 1 ia Mati. Ka molea e aho 1 ia Mati, kua nākai maeke he tau aoga? Ia, ka molea e aho 1 ia Mati, nākai maeke e tau ola, po ke tau gahua he ha mutolu a tau fānau, ke fakafano hifo ai ki Wellington, ke tuku ai he record of learning, po ke fakamaamaaga he haau a tama ke lata mo e tau ola haana. Ti ko e faahi tapu ia, po ke aho ia, ka lata he ha tautolu a tau mamatua, mo e tau fānau ke mailoga. Ha ko e mena maeke agaia ni, fakamolemole mai ka pehē, liu foki, vagahau atu foki, maeke agaia e ha mutolu a tau fānau ke tuku ai e tau mena aoga, ke lata ai mo e ha lautolu a tau ola, ato hoko ke he aho 1 ia Mati. Haia, kua hoko mai foki tuai e tau magaaho ha taua ma Vita, to lahi e mafiti e tau tulā, ti loga agaia foki e tau mena ne kua manako ke folafola mo mutolu ma tau mamatua, ka e manako ke pehē atu ki a mutolu, ke he tau fakaakoaga he tau fānau he tau kaina, make it fun. Ua fakaohooho e tau fānau, kaeke kua nākai manako e tau fānau, tutala fakamitaki ki a lautolu, ka e fakaaoga fakamitaki e tau magaaho ke moua falu fakaakoaga, ka e ua fakaaoga loga e tau magaaho ke onoono he tau TV, mo e play e tau games. Fakaaue lahi ke he afiafi kua foaki mai ke lata ia mo e fakatutalaaga ke he afiafi nei Mavita. Amaamanaki to liu a taua ke feleveia ke he faahi tapu ka hau. E. E, tuku atu ka ha e tau mavehe ke he ha tautolu, ke he ha taua a tau mamatua, a tau fanau Niue, ti pihia foki he tau tagata gahua he PMN, fakaaue lahi ke he magaaho. Haia, mafola e afiafi. Haia, fakaaue lahi. Fakaaue lahi mahaki a tau pulotu faiaoga, Mele Nemaia mo David Faitala, ke he ha mua a tau fakamaamaaga fakalaulahi, to lahi he hokulo mo e mahuiga he ha mua a folafolaaga ke he puhala e falu tau lagomatai ke lata mo e fakaholoaga Talanoa Ako nei ke lata mo e tautolu tau mamatua, tau matakainaga, ka e mua atu ke he tau fanau. Ti omoi atu foki ke he tau manatu ia kua folafola i mua, mua atu ke he magaaho nei kua amaamanaki e tau mamatua mo e tau fanau ke tauteute mo e teuteu ke liliu atu ke he tau fakaakoaga. Kia monuina mo e mafola ha mua afiafi, mo e amaamanaki foki kia monuina ni ka ha e tau amaamanakiaga he tau fakaakoaga, ka e to liu ni a tautolu ke feleveia he Aho Ua pehē nei he faahi tapu ka hau. Oue tulou tulou. Fakaaue lahi. Haia.